Mazor gán óilde zinis yíanoré beca beci duñradde hísafe uggúa military lobby accíl. Military lobby te moto public lobby, ú momong hoódde íte eriya, íte hók hotá hoó. Mazottí asé de yían eriya, ami ekkuare tiníyanor hotá buzái dim. Ottí tuillón de yían foila sáte modi tar nam óilde U Kyaw Thu. U Kyaw Thu hoódde íte añáráre Bangili kola beggín matail. Matai baade híte uggúa military lobby. Ehón 5 fut uddúa zagaré zasé military Boucú Muji Min Aung Hlaing kodai Naypyidaw Femina Miyuni mazé zasé zaga óite Luncori óite beggín de félaiye, Ciya Poli adde Sunni Poli. Ciya Poli adde Sunni Poli banaibálla buli. Toi U Kyaw Thu hoódde híte zinis yíanoré buzái hoói dahádde. Hoódde añárattí hoódde buzí fara foribó ehón, maa bolainor mazé, duniyar mazé hoódde dui lombor boro Wasin Noinga hoódde hín. Wasin Noingaré zasé power dahá no za, mogor lekin ítara power 57 dec, híyan zasé añárar Myanmar nengor mazé zasé 2013 mazé hoódde tará accíl, tará loi agreement goijjá, decór hálot ókkol saiyé, yá baade Malaysia zai borek goijjé. Te Taiwan kúla gori no hoór, mogor accé de kiyólla Lumio ba tai, tenga dho ókkole, tuor ókkole zasé mani hopiyo mo gori decór mosjid tosjid fura de félai de hínor kahani beci uiththíl. Te hínor babote e Wasin Noingaré zasé mani, ítara zasé mani, ítar hotár mazé aiyé ki, híndilla ekkán solinca zasé mani agreement diyé, híndilla ekkán hotá no hoilé yó here, íte zasé híndilla aiyér. Tóile yíaye zasé Wasin Noingar loi mili, zinis yían ítar hotáttu aiyér de. Zin Wasin Noinga ókkole zasé 57 dec, ítara Islami nenge, hoódde añárar Myanmar nengor mazé hoódde ítara hoódde pupong asé, ítara doura goijjíl. E agreement híyan hoódde asé, doura goijjíl, híyanor hoódde simengri. Toi híyanor mazé aziya Naypyidaw mazé zasé mani mosjid ókkol bani dibo hoódde zinis híyanor hotá yó ottí gonsa mani leki diyé te no hoó mogor. Hoiyé de íba mazor íbaye hoiyé de U Momonge. Te U Momongore bóle zasé Musolmanor uzu tani hoódde híyanor zoriya kessú maincé taré tui Islam bata ógiyoi, kola ógiyoi, Muslim lumi ógiyoi, en zede hoiyé, íte zasé U Momonge hoódde. More kiyólla hoór, tuáñrar baf zibá asé íba, Naypyidaw mazé zasé, Femina Miyuni mazé zasé mani, poli diyan só gori dedde, poli endilla to poli no, mosjid no. Í duniyai deké fán mosjid héng hoódde. Mosjid diyan ólla zaga de, ngabe héng hoódde. Ngabe hoilé zaga gom gori dór. Ngabe ekkán Sunni poli adde, ekkán Ciya poli. Mosjid diyan bani dedde, tuáñrar bafe, tuáñra híyanor mazé kenkua kela no gorór ya. Héng hoói buzái dedde. Héng hoói buzái dedde. Te hori giyói tuáñra maa bata ókkol, tuáñra kenkua gorí na ókkol, hoódde mundi niyoli aiyó na. Mundi kiyá niyoli no aiyór, abas goré tuáñrar. More kiyólla hone kola hoódde Islam bata óiye buli hoiyé de guzara forer. Hoódde bafe de hotá hoódde ín. Te tuáñrar gá hoódde tuáñra babiso. Tuáñrar bafe ki goijjé diya. Te ottí leki diyé hoódde Islami nenge ói zaibo niki hoódde yián. Ói fare hoódde Min Aung Hlaing zade Islam boni zaibo hoódde Islami nenge ói zaibo goi. Híndilla hoór. Te Malaysiar mazé conference goijjé, Malaysiar mazé conference gorí Wasin Noinga ókkole zinis yián simengri, Lumio ba tai zinis yiánor uore moti gorí, hás gorí Min Aung Hlaing ottí daháiyo foror. Kiyólla de ítar háin nai. Ítattí basibar ekkán rasta asé ki, binna hoiyém bolla tuáñrare. Tattí basibar ekkán rasta yián óilde ki, noóile tar foran zaibói. Tar decór kanun tar átottí zaibói, teye mori zaibói. Kiyólla? Islami nenge zodi no tákde óile, yián te hoi faijje, yián Sinai adde Rasiyaye tare diye felain. E rasta óilde yián. Yián óilde ki? Zibá ehón Israilore Amerikanore felaiye buçot mazé, Amerikan dece ekella ói giyé goi, Netanyahu ma óijje. Tóile ehón Min Aung Hlaing or ze kec asé, kecor mazé zodi Ummoti Muttahidar ekrador mazé zodi kanun fas gora fore dóile, to 57 dec zodi beggín ek faiththa tiya Min Aung Hlaing basoni asé né? Surot asé né honó ar? Nai, íte yían hoi fare. Sinaye hoi fare, ósi rakí no faribo de yían. Mabola hotá tela tilir mazé. Tóile ki gora forer? Mosjid bani diya forer Nipidor mazé zai. Lomi ókkoi baza koi hótom gora forer. Hálot endilla noóra. Tóile Lomi ókkoi baza koi ham goijjé de noó, government e goijjé hoó de zinis yián tattú anaiyó forer. Tóile wasi neiyóre átot raká forer tarattú. Te basibálla. Zodi B2 solodde óile ure, zodi Ummoti Muttahidar mazé zodi Bush solodde óile, mamela hótara no, hótara óile hálas. Te hálas óile ke faron né? Tóile Min Aung Hlaing ottú wasi neiyóre hámaká átot luwa forer, dilot luwa forer, mosjid bani diya forer, zagaiyó diya forer, beggín gorí diya forer, haddíkka hotá óilde yián, ar kessú nái. Te yián ammáde kengfua gorer, nekkol hoóde monti aiyó na, honókiye gela kengfua no gorer, honókiye kengfua gorer de nái ya. Kengfua goillé mot, hálot endilla noóra. Abba háram honókiye kengfua no gorer. Kengfua gorer de iín tarare fasilot naile, fasilot naile kengfua gorer de iín tara e hoi zagat. Tóile tuor ite zasé hédin na, ere Thailandot accíl. Ite uggwá military lobby gorer de endilla uggwá tuor. Mogor hoor finne itare beci PDF or maincé attack goijjé. Baiyan de beggíne hoi faro. Attack gorónor fore zasé, tui tengador hoor berai, tui tuoror hoor berai, tui eçé aiyé de naingkari kela gorór, keni enge de beci galali gorór de manúic asé. E baba anji, to beci galali gorór de manúic asé. Híte zasé, video banai banai zuab ókkol de. Yián tui maze maze uggwá ek hafta fore añáráre bangiliye mataiye atin. Añárar babote ki hoó, bule hoó, en hoiyar de. Híya mosjid banibar hotá no hoó. Toi itare ehón sual goijjé. Sual zete goijjé, ite zuab dedde, itare zinis download gorí no farom, mottí tuli diya foijjé link, link or mazé funi fariba, mor clip ottú buzi fariba. Itare sual goijjé de ki, ehón Nipidor mazé mosjid banai dibolla, nga be zaga dibolla, ye Lunsuri dibolla, ye Femina Miyun mazé zasé Nipidor mazé. Mosjid gura gura mosjid no, bor mosjid. Ekkán Sunni mosjid, ekkán zasé Siya mosjid. Duniyanor babote tui ki hoós, sual zodi goijjé, ite hoddé nengan de ottí de ói tákile yián ammáde mui kengori kengfua gorim. Yá baade Aung San Suu Kyi accíl, Aung San Suu Kyi accíl de, ottór mazé Ma Bata ókkole zai borek goijjíl, Ma Bata ókkole zasé poli ajji ajji ókkole óibo buli hoiyé. Zasé bani dim buli hoiyé no, híyottór mazé gorí no fare. Te ehón nengan de ottí akkuári de ói tákile yián ammáde kengfua goribar ki laik asé, héen zodi hoiyé. Hé Ramot maya foggúa ye hoódde. Azi de hotá ya. Maya foggúa ye ere comment or mazé lekédde. Tottí hoódde boda asé né? Ítarar búk dá batar maya fua. Mogor maya mane bonor maya fua hoine, ar uggúa maya fua ye hoódde ítare fusálodde. Tui lal hoóre beraiyos. Tottí zasé punji yo boinnos. Tóile tui tenga dhoiyo, tóile tottí boda asé né? More ekkán agore hoto zuab diyai. Héen era lamattí maze añcé de, ya añcá no. Naki tottí boda nai, naki boda asé? Hé? Tottí boda nai, boda nai de yián zasé, hoiya foribo, na boda asé de óile hoiya foribo. Tui hondilla tenga dhoó de mottí saá foror, tui hondilla tuor de mottí saá foror. Héen goi comment or mazé lekí, maya fuain de ítare te serat dir, ó bái, añci dai de mara foror comment or mazé.